Nitenan kekayaan kota Bandung di tempat luhur ukur Kupanenjo, kawas nangges ilahar. Tapi kumaha karasana upama nyaksian pemandangan endah kota Bandung di sore tepika wanci peting bari make toropong. Di Lawak Lembang, Kabupaten Bandung Barat, salah satu tempat wisata nyayagakan panorama keindahan kota Bandung, Tina Sawangan 270 derajat, Badi Jangkungna 1300 mdpl. Kumaha kayaan eta bukit teropong indah yang te, nyanggakan liputanana. Lelewak wisata Lembang tewaleh jadi pangjug favorit piken para wisatawan di sajumlah wewengkon setiapwari salah saja tempat wisata Anu Perna di desa pagewangi Lembang Kabupaten Bandung Barat nyagaken hijihal Anu Beda data tempat wisatawan bisa nyaksiian kahendahan alam kota Bandung di tempat Anu Luhurna 1200 meter di atas permukaan laut atau MDPdiantik itu para wisatawan Bakal Luwi Betah lantaran bisa ditenan pemandangan Kota Bandung di tebeh Kulon tepika tebeh wetan tepika 270rajat Saman di eta tempat para wisatawan bisa nyaksiian pemandangan Bandung raya Bari maketoropong. Nitenan panoramarama enda Bandung Bari Make tropong jadi pengalaman anu beda piken wisatawan. Teaneh upama eta tempat wisata bukit tropong indah, anu diadu manisken jing rumah makanante tewahanein digekanku para wisatawan. Tempatnya bagus, tem um, terus view-nya juga bagus. Terus, ini kreatif sih, nggak kayak cafe lainnya kayak dia Setiap jadi kita bisa ngeliat view-nya dari jarak deket, uh, beda sih dari cafe kafe yang lainnya. Bagus banget sih, cuman ini kan ke lagi sedikit ber berkabut, jadi mungkin nggak terlalu kelihatan gitu uh, view-nya. Tapi biasanya saya udah pernah kesini juga sebelumnya, sekitar dua kali view-nya bagus sih, nggak mengecewakan. pemirarsa kairrut bikin ngajug juga bukit tropong indah semmangga sumpingdina Waktos Pas sore Dugi Kawenggi. Paangan itu pemirsa bakanyangsean endahang kota Bandung anu dipasi pepedut Bodas Turta cahaya Lampu Anu Baranang Upamagesbeting. Para wisatawan ngadeg-deg lain wa di Bandung Raya tapi tisa jumlah wewengkon di, di Jawabarat, Jakarta samalah Tepika mancanegara. Algi Muhammad Gifari Bandung TV.